60 itu partai nama APSLC partai nama Jai Katharlo leave Jai Katharlo leave APSLC partai nama APSLC partai nama Jai Katharlo leave Jai Katharlo leave 60 dulu leave Tribal long leave Tribal long leave 60 long leave Tribal long leave Hepbrek long leave Hepbrek long leave Hepbrek long leave Hepbrek long leave Choro party ko ahok lo ni tum APHLC tum kedam tang parliamentary election mate MP election hot bang ken tum lak sipen unun de chorlo setame nilitum a constituency tin party ke chunang ko katheke la hello pini dami ladak non ilom so pena phite tuma sar jai ka tharnang le lo por tuma mai chengpo non ma ke ki jui ke lang phanse muni tum pupu dam jam lo tame non sar nang le lo por tum mai cheng phetpo pini tum lumba jong tame aso program deng pon lo ke claim inang ko katheke la hello ke chu ponong ko katheke kedam tang ningkan phoprang 2019 ningkan hut MP election hala so honile tum long lo 39000 baksin tum long pon la so pena pi MLA election do lo hala so bang ako 55000 e long lo last MSC hoda bang ni tum long pon tholo 1 lakh bakabut sa son long pon lo na pen non no du MP election bang ke ni tum long pon lo 1,87,000 an bang ni tum long lo pen constituency wise jong si langdam lo polote cap a constituency kini tum high pon lo lasi nilitum la ke hai a constituency tin long pen bang ke ni tum non party ke chopon bate ningarong chipi pon la son si rada tum do pon lo athema ongdung rat akar I rat akemang khelong ria phan itum arjap thipnang pupen akemang pen ajok labang so party long nang chetodun lo tangka poisa we pinil itu tangka poisa ni tum ronga sordom han pimowe tame ronga sordom si cirung pen halatum kabor I pen labang so party pereng nang itu ma det along ricarai kom thip nang pukamatha pon pen ajok si la ampin woods ke long lo pen constituency cap ke hai pon ke lage mamuli lam ngali kopi polo polote da Karbiang long da autonomous council kachari bang BJP tum ing tangkring la lapen state along anda me BJP central along anda BJP tangka poisa kado kawe administration kado we angton la tumari deng do satame la do kok apita me cap a constituency ke bang det ke la ke lamso kali le la so pena posin tum ningarong chipi pon pen nitum ke bang jilangar ni ana bang ke la ke rado an arjap thipo la pen no la tum matha nang kok lo Rezalar ni masih chief minister da matha nang kok lo je APHLC atum lake non ningkan hini thom velo la lo polote council ke latum ke constituency cap non haitang lo non constituency phoba ke hai lo pote council ke latum se dokhol le bangala tum chini pe mel asi BJP tum ke non silatum election ateng lo non ikidin ke continue silatum program che deng nang kok lo ko people lo polote latum ke rem bena joini non nilitum MP ke laga angkang thepi di mahasau pen kado wepen amase ajhak di mahasau pen itum votes kelong na percentage kom chat aposin itum un echot asong tame nitum ning thep pon lo lage ditum hai pon bo sonlam nar jiglang ningkan troxike par app di non atumi ada taralang solong itum cultural complex along mate ada pathua klam long alang litum la bangso katalon pon bipon lo haladak alang lipon lo adon tin arong asar lapen arong tin mata area tin SGB tum hananda kontak po pusini tum da betalong nun labang kedi kopi bosalang tum lakedeng nang kok lo polote BJP ali dara tum mata ninje the thai bedalo lake tuliram rong hanga ke hai sininje lord lasi APHLC atum lake rong atok anu kido apies tin arong asaratum anda APHLC long se arjap thipo bang alang li chini lo lasi lake nange pherelo no ningkan troksi kebra ke thompli
par anda kopia kidu ka kisung sige domani non rong lu dampu bu ke lake APSLC phanang ka phere join ni chot lagi abinong bang ke non ale kidu kisung chini ne pin lang pulote alang li siam ke man lok ta ningkan kwan ho ningkan kep bak la susilu bu di susidelo lasi ha kongres hutna lasi lake non rada pat ka lapen Kenapa abang kemo penili pulo kadi APSLC tum constituency kep hai delo non bisa bang kupusi tum la tumalong ke danun unpo mapa bang si alam kete amasi la soka pere pen yok senon ga arong ni thang mani siam amasi cedam plut po bukan inje ia theke la helu akaprek thang na kali ngale asi ong dunga woods ni tum long pon lo dak MP do MLA do CM do EM do MSC do ex minister do kadok kabe ke the ke ding an ga dakhe do elo lumayong long woi phis da me lumayong long menda alang tum nang unun ne delo APSLC panang hai do nun e delo lake itum state news long an long pon lo banang le media to mana chini lo pen kaddo we karboi ang long ang kang pitum ana chini lo so nang thaksi sur pothar da hai delo niliba constituency da hai delo dwar baguri di EM do loran hadak hai delo lapen raju tiso di korkandi hala dakta EM doloran hala dakta rem delo alapen singhason laka AMP ya candidate a constituency lo malo hala dak rem warthor lo alangli di lahelo si ini ngarong me bangke non ningkan ini melo rada tumbang pulo non ningkan ini melo nak tumat hanang ni sar arjap tim nang pu ape non jasemet rong sodom sini lo election por hutangka enkertang enno endelo pulo te kes tadu palamang he amano rong sodom da alang tum tangkaro ni pema di paron long le det ke dam tang MP hota hai along pen along ke amasila tangka ke ron ar plung reality jo APSLC tum hai amano bang ke section dut hoko poisa ke ron lote na chingnang che ki pema la BJP tum aja ka leader tum poisa ing hor lu non ma cholong re lo amaro tum bang ke ekdom awang long le mat di pala pen IMC amatum na mang hulap lo non adulasi itumla APSLC pen constitutional alam ke than schedule ron ke than alam pen si labang so awareness ke charso ke tum bang lo tanon ka phere me dolang itum theglong lo nomination file husin itum ke long labang so lam the la ex autonomous council pedi ex autonomous council bode la ke dam tang lo ke tamane non ke ex autonomous council pu jong si ke hai lok ar ni pen amasi la ke klang ham di klang ham la ke itum google so long long lo la so pasi itum non hala ex autonomous council ili tum la anaja kong ke the sinong ke chepa vedet ke lalong ke rap du ne koma tum lo polote hala ajahak inglong aso tum dolang ajahak karbi tum dolang non anda BJP long pen hola la autonomous council ke pavedet nei palong si hala 40% karbi tum cherap dun lang 50% inglong so tum cherap dun bom lang la sahala tum hanom than o nang lang la pukali polote tum update ke non ke wir det thangyang po malo silam akon arju tulang ke hai patumi mase ningje lo la CM ke hai mase la social media along la pen la kapega news channel la hu along la mane hok helam hen kang sam beng ponji palam ji pondo la so patha na le pini kachpak lang bonji do malam thena li hen news along alang li particular komane organization komane pan jong ke jong ga be hai abe news along la pen social media along jong si la puson si hem kang sam ke beng erji polote news along ke alang tumle pacho bain nei lo ni tum ke long ateng ke la le hem kang sam ke beng la bi polote hai anutin a account along ponrol lak pe yangi pule hai la ke so sale tuliram long hang le pacho bai kali tuliram rong hang aphu tum si pacho bai aphu e ko malo pote prime minister home minister tum di har account me 15 lakh po kedi non 15 lakh ko mane account long jang lo ma jang je kedi lasi ka pacho bai thekti anda hala tum han inang dan halak ni lagi pui po bangke lapen anu tin a account long ta di company hala sel tum 10000 po bodi heng pierong pa ikrai na dule jang je pu ke ne bang je than ante lata inang nang pon de nilin ba teng he jo la son la si la ke chok che technique lo la ke hino technique alam lo
tu masada bang. Selama jula. La non la alang tu tingkar benglang tu arong tin humbi dam pemedi. Alas sudah stong rat panalihin tu bacini tu nang tungga. Alang litum non arong damji. Sata rong asora tu mapani li kacuning rikel halo. Latum ke wang po. Ice cream pini ni nang cak tekang tapo. Rong asora tum ludu nang ni lake long li itu. Lake just APSL si tum consistency cap high dari posisi kapiri si ke bang cok. Lan hello.